sous les bras. Je rêve que je te fais tout bas. Une déclaration. C'est moi qui regarde. Bon courage. Ma déclaration. Pardon. Pardon, mais je vous aime. Je vous aime vraiment, Jacques, et c'est pas la première fois que je vous le dis. En 2013, au Théâtre du Rond-Point, à votre cocktail de dernière, la fille avec l'énorme bouquet de fleurs qui se faisait traîner vers la sortie par les vigiles, c'était moi. Quoi ? Il n'y a pas de vanne, juste il y avait énormément de champagne. Et si entre-temps l'alcool a disparu, sachez que mes sentiments, eux, sont restés intacts. Je vous admire tellement et vous me touchez tellement. Et si j'étais sûre de pouvoir conjuguer le verbe émouvoir à la deuxième personne du pluriel, je vous dirais à quel point à quel point je suis émue. Jacques, quand je vous vois, j'ai envie de réciter des vers en alexandrin. J'ai envie de parler de la couleur des hortensias. J'ai envie de faire des arabesques, des pas de biche et des entrechats. Quand je vous vois, j'ai envie de caresser la vie, de masser la vie, de pétrir la vie. Quand je vous vois, Jacques, je vole. Je deviens folle, je souris comme une gogole, mais je brille comme un film de Chabrol et étale une bouffée d'air frais façon bonbon menthol. Mon cœur s'envole, mon corps dégringole et j'en perds la parole et alors je me fous de mon cholestérol. On embrasse bien fort Rimbaud, Verlaine et Mallarmé. Alors, Jacques, si vous le voulez bien, ce soir, c'est à vous que j'aimerais dédier ma météo. Demain matin, dans le sud, la couleur du ciel n'a d'égal que celle de vos pupilles. Et on relèvera moins 2 à Bourges et 6 à Brest. Dans l'après-midi et toujours au sud, le ciel comme votre âme irradie. Et on relèvera 3 degrés à Lyon et une maximale de 12 degrés à Nice et Calvi. Enfin, vous l'aurez compris, Jacques, je vous adore. Et quand je vous vois, je me dis que bah, tout est normal, mon cœur scintille.